Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd. Kalau siapa ada handphone boleh download ensiklopedia hadis. Ensiklopedia hadis. Di situ ada kutubut tis'ah. Ada 9 kitab hadis. Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Abu Daud, Tirmidzi, An-Nasa'i, Ibnu Majah. Itu Sunan Sittah. Ditambah lagi 3 yaitu Muwatta Imam Malik, Musnad Imam Ahmad, kemudian Sunan Ad-Darimi. Jadi 9. Baik. Kita buka hadis yang pertama. Saya tidak baca sanad yang panjang lah. Ya ada sanad dia. Haddatsa Al-Humaidi Abdullah bin Zubair qala haddatsana Sufyan qala haddatsana Yahya. Panjang lagi kan? Jadi saya baca pada penghujung perawi sanad dia, yaitu Sayyidina Umar. Okey. Sayyidina Umar, sami'tu, maksudnya sebelum Sayyidina Umar, yaitu daripada Al-Laythi. Okey, Alqamah bin Waqqas Al-Laythi. Dia kata, saya mendengar Umar bin Al-Khattab yaqulu. Hadis yang pertama ni semua orang tahu. Apa dia? Innamal a'malu binniyat. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha aw ila imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilai. Dia lain sih kita dengan hadis yang dalam hadis 40 yang Imam Nawawi susun. Dan hadis ini ada banyaklah riwayat lain, kalau kita boleh buka. Ada juga riwayat Muslim, lafaznya pun sedikit berbeza. Abu Daud, At-Tirmidzi, An-Nasa'i, Ibnu Majah dan juga Imam Ahmad, ada banyak. Tapi ringkasnya yang sama dalam tu di awal sanad, yaitu innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Ini sama semua lafaznya. Maksudnya apa? Sesungguhnya setiap amalan binniyat, bergantung pada niat. Maksudnya apa? Setiap amalan, ada ulama kata setiap amalan pasti ada niat. Tidak ada amalan yang tidak ada niat. Itu diantara pandangan para ulama. Setiap amalan apapun yang kita buat pasti ada niat. Bergantung pada sambungan hadisnya itu, sama ada niatnya baik atau buruk lah. Wa innama likulli imri'in, dan sesungguhnya setiap seseorang itu akan mendapatkan balasan berdasarkan apa yang diniatkannya. Okey, kalau niatnya kerana Allah maka dapat pahala. Kalau niatnya bukan kerana Allah tapi kerana manusia, maka dia akan dapat apa yang dia niatkan. So itu ada sambungan untuk sebagai penjelasan. Kata Nabi, faman kanat hijratuhu, sesiapa yang berhijrah, hijrahnya itu apa? Ila dunia, niatnya untuk dunia. Yusibuha, yang ingin dia kecapi, dapatkan. Au ila imra'atin, au ila imra'atin, atau kepada wanita. Yankihuha, yang dia ingin berkahwin. Niatnya apa? Hijrah. Dia berhijrah, niat hijrah dari Mekah ke Madinah. Niatnya bukan kerana ikut Nabi, bukan kerana perintah Allah dan Rasul, tapi kerana ada wanita rupanya di Madinah yang sudah lama menanti kedatangannya. Akhirnya dia pun sampai, ikutlah kebetulan sama-sama sekali dengan rombongan. Sampai ke Madinah, dia pun berkahwin. Maka apa yang dia dapat? Itulah kahwin. Okey, bukan pahala hijrah yang besar pahalanya itu. Ini sebagai contoh yang ingin disampaikan dalam hadis ini. Fahijratuhu, maka hijrahnya, maksudnya apa yang dia dapat? Ila ma hajara ilai, menuju apa yang dia berhijrah kerananya. Oke, jadi sebenarnya hadis ini sangat mudah untuk difahami. Dia ada kisah dia. Cuma sebagian ulama
Ada yang kata sabab wurudul hadis dia ni, ada yang kata sahih, ada yang kata tidak. Tapi kebanyakan ulama menerimalah sebagai di antara sabab ataupun sebab Nabi keluarkan hadis ini yang paling kuat, yaitu sebab ada seorang lelaki yang ingin berkahwin dengan wanita yang ada di Madinah. Itu di antara sebabnya. Okey. Okey, jadi itu hadis yang pertama. Kita pergi hadis yang kedua. Masih dalam kitab permulaan wahyu. Okey. Kitab yang pertama dalam Sahih Bukhari ini, kitab Sahih Al-Bukhari, tapi dalam kitabnya ada lagi kitab-kitab. Maksudnya bab lah, bab yang besar. Setiap bab yang besar ada bab lagi kecil. Okey. Kitabnya kitab permulaan wahyu. Maksudnya wahyu mula-mula sekali turun. Okey. Yang pertama tentang niatlah. Okey, hadis tentang niat. Jadi dia berkaitan dengan, dia masukkan dalam bab turun wahyu. Dia punya babnya bab bagaimana permulaan turunnya wahyu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, jadi hadis pertama sudah kita baca. Hadis yang kedua. Anna al-Harith bin Hisham radhiyallahu anhu sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah kaifa ya'tika al-wahyu faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahyanan ya'tini mithla salsalatil jaras wa huwa ashadduhu alayya fayufsamu anni wa qad wa'aitu anhu ma qala wa ahyanan yatamathalu lil malaku rajulan fayukallimuni fa'ai ma yaqulu qalat Aisyah radhiyallahu anha wa laqad ra'aituhu yanzilu alaihi al-wahyu fil yawmil shadidil bardi fayafsimu anhu wa inna jabinahu la yatafassadu araqan. Okey, hadis ini daripada siapa tadi? Hisham. Oh, daripada Harith bin Hisham. Dari bapaknya, yaitu dari Harith bin Hisham. Jadi Hisham lah, dari Hisham. Okey, jadi dari Hisham, kemudian dari Ummul Mukminin, daripada Aisyah, isteri Nabi. Dia kata Harith bin Hisham ni pernah bertanya kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, bagaimanakah wahyu turun kepada engkau? Bagaimana wahyu turun kepada engkau ya Rasulullah? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun menjawab, terkadang ahyanan, ahyani kadang-kadang. Kadang-kadang wahyu itu datang kepada aku seperti suara gemerincing lonceng. Suara lonceng. Okey, dan inilah cara yang paling berat bagiku, kata Nabi. Jadi cara wahyu turun ini ada beberapa cara. Yang paling berat sekali ialah bunyi lonceng. Yang kering begitulah kuat bunyinya tu. Apabila hilang dari telinga Nabi, wahyu itu ada dalam dada Nabi. Maksud ayat Quran yang turun kepada Nabi itu terus berada dalam hafalan Nabi. Itu paling berat. Itu yang paling berat. Lalu aku pun terhenti sehingga aku pun dapat mengerti apa yang disampaikan. Jadi kita hakikat sebenarnya Allah alam lah, kita tidak tahu macam mana. Okey, cuma yang Nabi sampaikan seperti suara gemerincing lonceng berbunyi. Kemudian apabila hilang suara tersebut, Nabi pun akhirnya hafal, dan kata Nabi faham, Nabi mengerti. Okey, apa yang disampaikan. Wallahu a'lam bishawab. Ini cara yang pertama, okey, dalam hadis riwayat Al-Bukhari, hadis yang kedua ni. Dan terkadang datang malaikat menyerupai seorang lelaki lalu berbicara kepada aku dan aku dapat memahami apa yang diucapkannya. Ini cara yang biasa. Macam kita lah belajar. Orang baca, kita dengar dan kita ulang balik sehingga kita hafal. Ini cara yang biasa. Ini yang ringan lah. Kalau kita mungkin ini yang paling berat juga kan. Bukan senang mau hafal Quran. Bayangkan datang orang beritahu kita satu ayat Quran, 5 ayat. Baru sekali je kena baca, lepas tu dia pun hilang. Macam mana kita mau ajar orang ni? Lupa sudah. Memang orang Arab dia ada kelebihan.
di mana mereka ni kadang-kadang mendengar satu kata-kata mereka boleh hafal. Lagipun zaman tu mereka bukan seperti zaman kita pada hari ini. Orang jenius zaman dulu memang banyak, kan? Jadi termasuk Rasulullah, kan salah satu di antara sifat Rasulullah itu mestilah fatanah, bijaksana, dia mesti pandai, dan dia dengar dan dia boleh hafal. Okey, itu cara yang kedua. Lalu Aisyah pun berkata, sungguh aku pernah melihat ketika mana turunnya wahyu kepada baginda sallallahu alaihi wasallam ketika hari yang sangat dingin, sejuk. Di negara Arab kan dia ada musim juga kan. Dia ada musim, cuma dia tiada salji lah, tapi dia ada musim sejuk, musim panas. Kan? Bila sejuk tu memang sangat sejuk. Dan ketika itu wahyu terputus dari baginda dan dahi baginda mengalirkan keringat peluh. Maksudnya ketika Nabi sedang mendengar macam tadi bunyi lonceng tadi itu, Nabi terdiam. Ada sahabat pernah sedang bercakap dan Nabi terdiam. Dia tengok Nabi diam-diam dan ada air peluh yang keluar pada dahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masa itu Nabi sedang menerima wahyu. Lama, waktu yang lama. Tiba-tiba baru Nabi macam seolah-olah Nabi baru hilanglah, terputus wahyu itu. Maksudnya wahyu itu sudah selesai. Baru Nabi pun sampaikan. Bahkan ada juga hadis yang menceritakan Nabi duduk di atas unta, unta itu terduduk kerana begitu beratnya wahyu. Wahyu ini ada dua. Satu, Al-Quran. Al-Quran ini ialah kalamullah. Yang ini betul-betul firman itu datang dari Allah. Lafaznya, okay? Lafaznya betul-betul seperti yang kita ucap. Sebab itu Al-Quran bila kita baca satu huruf diganjarkan 10 pahala. Kerana yang kita ucap itu adalah kalam Tuhan kita, Allah Subhanahu Wa Taala. Beza dengan ada lagi satu wahyu, yaitu hadis. Wahyu yang kedua berbentuk hadis, iaitulah wahyu yang disampaikan secara makna. Lafaznya datang dari Nabi sendiri. Okey, disampaikan kepada Nabi dan Nabi sampaikan dengan bentuk lafaz Nabi sendiri. Maka dia tidak jadi Quran. Dia masuk dalam pengertian hadis. Okey? Okey, dalam bab ini dia kata Imam Bukhari tidak memberi nama bab ini. Di fawaid, dalam fawaid ada sedikit dibawakan. Dia kata dan banyak juga sengaja beliau tinggalkan untuk tidak diberikan nama-nama bab pada kitab sahihnya. Melihat dari hadis yang disampaikan, maka kami berikan judul babnya bab bentuk wahyu yang datang kepada Rasulullah. Artinya sebenarnya bab hadis yang pertama dan juga yang kedua ni dia tiada tajuk dia. Cuma para ulama yang datang kemudian menyusun semula, mereka berikanlah ikut mana yang sesuai. Tapi ada bab juga yang Imam Bukhari letak. Bahkan Imam Bukhari ni dia terkenal sebagai seorang yang dia ada fiqh dia. Fiqh ni apa? Kefahaman dia. Dia akan letakkan bab, dan bab tu sebenarnya satu kesimpulan daripada hadis yang akan dia nyatakan di dalam kitab sahihnya. Itu kelebihan Imam Bukhari. Jadi kita boleh baca kefahamannya dalam bab dia. Cuma ada yang tidak ada bab, maka sengaja diletakkanlah para ulama yang menyusun hadis ini. Baik, jadi ada hadis ini yang boleh kita ambil faedahnya. Yang pertama, dia kata hadis ini disebutkan dua keadaan bagaimana cara penerimaan wahyu, yang mana sebenarnya ada 3 cara. Yang pertama dengan cara mimpi. Jadi mimpi para nabi adalah wahyu. Okey. Yang kedua, cara yang tadi kita dalam hadis ini, yaitu Nabi mendengar bunyi gemerincing lonceng, kemudian sehingga Nabi pun dapat memahami apa yang ingin disampaikan. Okey. Yang ketiganya adalah Nabi menerima wahyu daripada malaikat Jibril yang menyerupai seorang lelaki lalu menyampaikan. Jibril sampaikan. Itu cara yang biasa. Wahyu yang disebut di atas termasuk juga hadis-hadis Nabi, kerana hadis Nabawi juga termasuk wahyu. Yang saya sebut tadi lah. Kerana Nabi SAW pernah bersabda dalam hadis riwayat Imam Abu Daud, "Inni utitul kitaba wa mithlahu ma'ahu."
Kata Nabi, sesungguhnya aku diberikan Alkitab. Kitabnya apa? Al-Quran. Al-Quran ada nama lainnya. Nama lainnya adalah Alkitab. Dzalikal kitabu la raiba fi. Kan kita baca alif lam mim, dzalikal kitabu la raiba fi. Yang demikian adalah kitab yang tidak ada keraguan padanya. Kitab apa? Al-Quran. Jadi Al-Quran ini nama lainnya adalah Alkitab. Ada lagi namanya lainnya Al-Furqan. Nah, dan sebagainya. Okey, jadi kata Nabi, sesungguhnya aku diberikan Alkitab wa mithlahu, dan yang sepertinya. Maksudnya yang bukan Quran, yang sama sepertinya, ma'ahu, bersama dengannya. Ini bersama dengan kitab Al-Quran ada lagi satu kitab yang lain yang seperti Al-Quran. Apa dia? Itulah hadis. Boleh paham? Itulah hadis. Betul, hadis termasuk wahyu. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah An-Najm, "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha." Tidaklah baginda mengucapkan, wa ma yantiqu 'anil hawa, berdasarkan hawa nafsu. In huwa illa, tidak lain dan tidak bukan melainkan apa yang Nabi ucapkan itu adalah wahyun yuha, wahyu yang diwahyukan kepada baginda. Jadi kalau Nabi Nabi sampaikan sesuatu, tapi yang bukan Quran, maka apa yang Nabi sampaikan itu wahyu atau tidak? Wahyu. Tapi apa nama dia? Hadis. Namanya hadis. Atau nama lainnya sunnah. Oke, sunnah. Oke. Ada juga satu hadis namanya hadis qudsi. Pernah dengar? Hadis qudsi. Hadis qudsi itu apa? Hadis qudsi itu adalah hadis yang mana berbentuk firman Allah. Cuma dia bukan Quran. Sebabnya ianya disampaikan secara makna. Secara makna. Maksud Allah mengatakan, Allah mengatakan, tapi yang disampaikan itu wahyu yang bukan Al-Quran. Maka dia masuk dalam hadis qudsi. Tapi dia kata Allah berfirman. Qala Allah. Allah berfirman. Tapi firman Allah tu bukan Al-Quran, dia sebut hadis. Dia sebut ayat kata-kata Allah yang tidak ada dalam Quran, tapi dengan lafaz Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri, itu secara makna. Okey. Yang ketiga, wahyu. Ini faedah hadisnya, faedah yang kita boleh dapatkan daripada hadis ini. Yang ketiga, wahyu adalah sumber kehidupan rohani. Oleh kerana itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika mana berdoa, baginda menyebutkan nama malaikat Jibril dan Mikail. Allahumma rabba Jibril wa Mikail wa Israfil fatiris samawati wal ard alimal ghaibi wasyahadah. Hadis riwayat Imam Muslim. Okay. Malaikat Jibril membawa wahyu, yang mana wahyu itu adalah merupakan kehidupan bagi rohani, menghidupkan hati kita. Kita baca kata-kata Tuhan Allah ataupun wahyu yang bukan ayat Quran tapi hadis Nabi, dia akan menghidupkan hati kita. Itu makanan lah, makanan bagi rohani kita. Roh kita perlukan makanan. Kalau jasad kita, tubuh badan kita perlu makanan ya tidak? Perlu untuk kita hidup, supaya kita hidup. Tapi kalau orang yang mungkin dia sihat tubuh badan tapi rohnya mati, jiwanya tidak hidup, karena tidak ada pengisian agama, orang kata spiritual, tidak ada. Jadi kalau ditimpa musibah dan sebagainya, akhirnya putus asa, bahkan ada yang sampai bunuh diri. Maka perlu kepada makanan rohani. Apa dia? Itulah Al-Quran, juga hadis-hadis Nabi itu yang akan menghidupkan roh kita, rohani kita. Malaikat Mikail pula membawa air hujan yang dapat menghidupkan bumi setelah matinya. Maksudnya apa? Malaikat Mikail ini kan dia diperintahkan untuk menurunkan rezeki, termasuk menurunkan hujan. Hujan itu rezeki. Jadi bila turunnya hujan, apa yang jadi? Bumi yang mati akan hidup semula. Kalau Jibril tadi dia bawa wahyu, wahyu itu hidupkan jiwa kita, roh kita. Okey. Manakala malaikat Israfil meniup sangkakala yang kedua, di mana membangkitkan jiwa dan ruh yang telah mati untuk menghadapi negeri akhirat. Jadi dalam doa Nabi ini
Rabb Jibril wa Mikail wa Israfil. Kedua-duanya ni boleh menghidupkan. Apa dia? Yang pertama, Jibril menghidupkan ruh. Maksudnya di dalam diri kita ni ada ruh, perlukan makanan rohani berbentuk wahyu. Yang kedua tadi apa? Mikail turunkan hujan. Dengan hujan yang turun maka hiduplah bumi, tumbuhlah pokok subur. Okey. Yang ketiga Israfil. Israfil ini meniup sangkakala. Sangkakala ada dua secara umum. Ada ulama kata tiga, tapi secara umumnya dua. Pertama, tiupan sangkakala mematikan semua yang hidup. Yang kedua, tiupan sangkakala menghidupkan apa yang telah mati. Jadi sama juga menghidupkan yang mati. Okey? Jadi itu hadis yang kedua. Saya hanya sebut secara ringkas saja. Kalau kita ingin baca syarah hadis, seperti contohnya syarah Fathul Bari, adalah salah satu syarah Sahih Al-Bukhari yang terbaik, dipuji oleh para ulama seluruh dunia. Cuma tidak akan cukup masalah kalau kita baca. Ini pun ada 7.000 hadis kan. Kalau baca Sahih Al-Bukhari syarahnya tu, bayangkanlah, saya ingat ada 30 ke 40 jilid syarah dia tu. Sahih Al-Bukhari ni kalau dihimpunkan kitabnya mungkin saya rasa dalam 4 ke 5 jilid begitu, yang tanpa syarah. Bila masuk syarah ni maksudnya penjelasan, maka akan masuk sampai ke berpuluh-puluh jilid, lagi banyak. Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, imam besar dalam mazhab Syafi'i, selepas Imam Nawawi, lahir selepas Imam Nawawi. Okey, dia tulis sepanjang hayatnya, daripada dia muda sampai ketua, baru habis kitabnya dia tulis. Bayangkanlah. Okay? Dan semua ulama puji, itu adalah merupakan kitab yang sangat bermanfaat, lautan ilmu. Dia mensyarahkan hadis apa? Hadis Bukhari. Hadis riwayat Bukhari ini kelebihannya, bila kita baca, kita akan dapat masuk bab fiqh, dia ada situ, bab zakat, bab solat, bab taharah, bab akhlak, tafsir Quran pun ada dalam tu. Kemudian sirah sedikit masuk. Terakhir sekali bab tauhid. Nanti selepas bab wahyu ni ada bab keutamaan dalam menuntut ilmu. Dia masuk. Jadi kita akan dapat semualah kelebihannya bila kita baca hadis ni. Okey, cuma memang mengambil masa, perlukan kesabaran lah. Kalau kita pergi luar negara, memang ada para ulama buat majlis pembacaan kitab bersanad lagi. Tapi cuma yang kurangnya mereka hanya baca tanpa ulasan. Dia baca. Kalau di negara Arab tu ada 1 minggu bacaan Sahih Bukhari habis, kemudian bagi ijazah sanad. Jadi kita dapat sanad tu memang guru yang baca tu memang dia ada sanad yang sampai kepada Imam Bukhari sendiri. Tapi rugilah kalau ada orang yang memang hanya sekadar mengejar sanad saja tanpa memahami. Yang penting apa sebenarnya? Yang penting kita faham dan kita amalkan. Itu yang paling penting. Okey, ada masalah. Kita baca hadis yang ketiga. Makin panjang. Hadis ketiga panjang sangat. Saya dah baca lah. Saya baca arti dia sajalah. Terus. Ya, hadis ni dari Aisyah juga. Hadis kedua tadi dari Aisyah juga. Hadis yang ketiga ni pun dari Aisyah. Dia cerita bagaimana permulaan wahyu juga. Okey, kata Aisyah radhiyallahu anha, Ummul Mukminin, bahwasanya permulaan wahyu datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah mimpi yang nyata di dalam tidur. Maksudnya mimpi Nabi itu adalah mimpi yang sebenar. Apa yang datang dalam mimpi Nabi itu sebenarnya adalah wahyu. Okey? Dan tidaklah baginda bermimpi kecuali datang seperti cahaya subuh. Okey? Aisyah kata, Nabi mimpi, dan mimpi yang datang tu adalah seperti cahaya subuh. Subuh ni cahaya yang sedikit saja, bukan cahaya yang terang, cahaya sedikit. Kalau kita tengok subuh tempat terbit matahari itu dari tempat tinggi, kita akan nampak ada cerah yang tidak silau langsung. Okey, beza dengan terbenam. Kadang-kadang dia silau dan oranye warna. Ini warna putih-putih sedikit. Putih ke biru-biruan gitulah. Kemudian beliau dianugerahkan rasa cinta untuk menyendiri. Nabi SAW diilhamkan oleh Allah untuk suka menyendiri.
Itulah yang Nabi buat di Gua Hira. Selepas Nabi mimpi-mimpi itu, lalu Nabi pun rasa macam dia mau sendiri-sendiri. Tidak mau dengan bukan rakyat, dengan masyarakat Arab jahiliyah ketika itu, yang mana mereka rosak dengan macam-macam perangai jahiliyah, dengan mensyirikkan Allah, apalagi suka berjudi, suka minum arak, lepas itu suka berzina dan suka mengundi nasib. Banyak amalan-amalan jahiliyah yang Nabi sendiri tidak terlibat. Nabi ini Allah lindungi dari kecil lagi. Pernah satu ketika kecil Nabi ingin pergi ke tempat orang kahwin. Tahu kan kalau orang kahwin ini ada apa? Ada nyanyi-nyanyi lagu-lagu lah, biasa kan. Jadi Nabi memang ada niat, maksudnya Nabi masih kecil. Tapi apa yang terjadi? Allah tidurkan Nabi Muhammad, dan maka Nabi Muhammad pun tertidur. Ketika Nabi Muhammad bangun, siang sudah, dan majlis kawin itu sudah selesai. Maka Nabi tidak sempat pun untuk mendengar. Bahkan dicuci lagi 2 kali dada Nabi. Kan ketika Nabi berada di bawah asuhan Halimatus Sa'diyah. Kanak-kanak lain ingat Nabi dibunuh. Sebenarnya Nabi dibelah dadanya, dicuci dia punya jantung, hati dia. Kali yang kedua ketika Nabi ingin Isra Mi'raj pun dicuci hati. Cuci lagi. Untuk dibersihkan, betul-betul bersih hati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Jadi setelah Nabi diilhamkan untuk ingin rasa menyendiri, suka pada menyendiri, lantas baginda pun menyendirilah di Gua Hira dan bertahannuts di dalamnya. Bertahannuts maksudnya dia bertafakur lah, kita kata macam bertafakur. Sebab Nabi belum lagi diajar zikir-zikir. Ada sebagian orang dia mengambil perbuatan Nabi ini, dia pun pergi ke gua berzikir. Boleh ke tidak? Sebenarnya tidak ada perintah dari Nabi. Kalau kita baca, Nabi tidak pernah suruh kita pergi gua atau pergi satu tempat yang sunyi sepi berzikir di sana, tidak. Zikir di mana-mana saja. Di masjid boleh, di rumah boleh, di jalanan boleh, bahkan di pasar boleh. Ada hadis yang Nabi ajar. Baca la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala biyadihil khairu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sesiapa yang membaca ketika berada di pasar, maka tidaklah dia keluar dari pasar itu melainkan diampunkan dosa-dosanya. Pasar ni tahu kan? Pasar maksudnya tempat macam-macam lah. Kita cuci mata. Kadang-kadang ada benda yang haram yang kita lihat. Maka orang yang waktu berada di pasar pun, kalau kita ni pasar ni kita macam Wanbi, ke Imago macam gitulah. Tidak semestinya pasar ni pasar malam, pasar ikan, dia semestinya. Zaman dulu itulah pasar dia. Semua dijual di situ. Sekarang ni pasar yang moden macam di hypermall kan. Jadi siapa yang baca doa tu maka diampunkan dosa, yaitu bacaan tahlil la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu bi yadihil khairu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ataupun kalau kita ingat baca yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir pun boleh, tidak jadi masalah. Okay? Jadi Nabi ni, maksudnya saya bagi penegasan tadi bahawa perbuatan Nabi ini sebelum Nabi menjadi Rasul. Allah, ini cara bagaimana Nabi diangkat menjadi Nabi. Kita ni kalau mau bersini sendiri, bukannya kita ni mau jadi Nabi kan. Okay? Ada sebagian orang memang sebagian dia buat begitu sebagai satu bentuk ibadah yang khusus. Okay? Yaitu ibadah di malam hari selang beberapa waktu sebelum kemudian kembali kepada keluarganya untuk mempersiapkan bekal untuk bertahanus kembali. Jadi Nabi pergi ke Gua Hira bertahanus, bertafakkur. Lalu Nabi balik juga. Balik kepada keluarganya. Lepas tu Nabi pergi lagi ambil bekal. Sayyidatina Khadijah menyediakan makanan. Jadi Nabi bawa, bukannya dekat, jauh juga tu, berjalan naik atas bukit sampai ke Gua Hira. Sebab zaman sekarang macam tidak silap saya kena buat keren sudah. Ada yang terbaru lah sekarang, yang kerajaan kerajaan yang sekarang ni. Siapa ni, putra Muhammad bin Salman kan? Dia buat keren. Jadi kalau orang mau naik sana tinggal naik sampai terus dia di sana. Jadi tiadalah feel untuk jalan tu kan. Kurang sedikit rasa penat, lelah bagaimana Rasulullah rasakan. Okay? Jadi
Beberapa waktu setelahnya, baginda pun menemui Khadijah kembali untuk mempersiapkan bekalan seperti sebelumnya, sehingga akhirnya datanglah sesuatu kebenaran kepada baginda ketika berada di gua Hira, yaitu datang malaikat lalu mengatakan Iqra, bacalah. Ini kita biasa dengar sudah. Ya, Iqra, ini dalam sirah pun ada. Lalu Nabi kata apa? Ma ana biqari, saya tidak tahu membaca. Diulang lagi, Iqra, dipeluk 3 kali kan. Lalu dilepaskan, Iqra. Lalu Nabi jawab, ma ana biqari, saya ini bukan termasuk orang yang pandai membaca. Saya tidak pandai membaca. Dipeluk lagi kuat sehingga aku pun tidak berdaya, kemudian melepaskannya kembali. Lalu berkata, bacalah. Nabi pun jawab, ma ana biqari, saya tidak tahu membaca. Sehingga kali yang ketiga, maka malaikat pun memegang aku kembali, memeluk kali yang ketiganya dengan sangat kuat sehingga tidak berdaya, lalu melepaskan aku seraya berkata, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah dengan menyebut nama Tuhanmu yang mencipta. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq, yang menciptakan manusia daripada segumpal darah. Iqra wa rabbukal akram, bacalah dan Tuhanmu yang maha pemurah. Itu saja ayat dia. Permulaan. Nanti kemudian adalah sambungannya, baru lengkap ayatnya. Jadi permulaannya 5 ayat saja. Lalu Nabi pun pulang menemui Khadijah binti Khuwailid dalam keadaan gelisah dan sangat ketakutan. Baginda pun berkata, selimutkan aku, selimutkan aku. Maka baginda pun diselimuti sehingga hilang ketakutannya. Lalu baginda pun menceritakan peristiwa itu kepada Khadijah. Maka Khadijah berkata, aku sangat mengkhawatirkan akan Rasulullah kata, aku sangat bimbang terhadap diriku, takut. Bayangkanlah Nabi melihat malaikat Jibril, yang mana makhluk yang sangat besar. Malaikat Jibril ini malaikat yang paling besar, memiliki 500 sayap. Itu sebagaimana dinyatakan di dalam hadis Nabi. Maka Khadijah pun berkata, demi Allah, Allah tidak akan menghinakan kamu selamanya, dan engkau adalah orang yang suka menyambung silaturahim, seorang yang jujur di dalam kata-kata, seorang yang suka menolong orang yang lemah, memberi orang yang tidak mempunyai, suka beri pertolongan pada orang yang tidak memiliki. Engkau juga suka memuliakan tetamu, dan juga seorang yang membela kebenaran. Jadi yang disebut ini oleh Sayyidatina Khadijah menyebutkan tentang sifat Nabi itu sendiri. Mana mungkin Nabi ini akan diapa-apakan. Dia bimbang. Nabi kata, saya bimbang, takut, sebab terjadi sesuatu yang pelik pada diri Nabi. Sebenarnya itu adalah malaikat. Maka Khadijah pun kemudian mengajak Nabi bertemu dengan Waraqah bin Naufal bin Asad bin Abdul Uzza, yaitu putra paman Khadijah. Paman ni pakcik lah, anak kepada pakcik ini, maksudnya sepupu dia, sepupu Siti Khadijah. Waraqah bin Naufal ni dia orang Arab yang menulis kitab Bible tu mengalihkan bahasa kitab Bible itu ke dalam tulisan bahasa Arab. Jadi masa tu di Mekah ada orang Kristen, yaitu Waraqah bin Naufal, tapi tidak banyak. Dan Waraqah bin Naufal ini dia bukan termasuk Kristen atau Nasrani yang percaya pada Trinity, tidak. Dia termasuk ada Kristen, pecahan Kristen yang percaya Nabi Isa tu, dia kata anak Tuhan, tapi bukan bahagian dari ketuhanan. Simbolik saja. Anak Tuhan itu maksudnya sebagaimana dalam kitab Perjanjian Lama, dalam Taurat juga menyebut Israel itu anak Tuhan. Siapa lagi? Nabi Nabi Adam dah, juga anak Tuhan. Dan banyak lagi lah nabi-nabi yang digelar sebagai anak Tuhan. Jadi kalau dikira anak Tuhan dari kitab Perjanjian Lama, masuk lagi kitab Perjanjian Baru, anak Tuhan itu ramai. Jadi maksud anak Tuhan itu simbolik, merujuk kepada orang yang beriman ataupun Nabi Allah, orang pilihan Allah. Tuhan maksudnya Nabi. Itu istilah di dalam kitab. Oh, tak sempat kita habis. Jadi
Disebut sini bahawa Waraqah bin Naufal ini merupakan seorang Nasrani pada masa jahiliyah, menulis buku dalam bahasa Ibrani, juga kitab Injil dalam bahasa Ibrani dengan izin Allah. Ibrani bahasa Hebrew. Ketika itu Waraqah sudah tua, sangat tua, dan dia buta pula matanya, dia tidak nampak. Apa dia kata? Sebelum kita tutup, kita habiskan sedikit. Waraqah berkata, "Wahai keponakanku, apa yang tengah engkau alami?" Maka Rasulullah pun menceritakan tentang peristiwa yang dialaminya. Waraqah pun berkata, itu adalah malaikat yang mana pernah diturunkan kepada Nabi Musa. Maka dikata, kalau aku masa hidup ketika engkau nanti akan diusir oleh kaum engkau, aku akan membela engkau. Aku akan membela engkau ketika engkau akan diusir. Jadi maksudnya Waraqah ini tahu. Sebab apa? Sebab yang berlaku kepada Nabi Musa sama. Nabi Musa ketika naik atas bukit, lalu dia melihat ada api di atas pokok yang berkata-kata. Maksudnya Allah SWT berkata-kata dengan Nabi Musa. Dalam kisah Nabi Musa, kita boleh buka balik ceritanya. Lebih kurang sama dengan apa yang berlaku dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu dinyatakan mukjizat yang dia dapat Nabi Musa, cerita Nabi Musa. Ini tentang Nabi Muhammad. Waraqah kata, itulah yang datang kepada Nabi Musa. Nanti suatu saat engkau akan diusir, aku akan membela engkau. Tapi apa yang berlaku? Waraqah bin Naufal ini tidak sempat. Dia tua betul. Selang beberapa minggu selepas itu dia meninggal dunia. Tapi para ulama kata dia ini termasuk orang yang pertama memeluk Islam sebelum kerasulan. Sebelum Nabi dapat wahyu yang mengangkat Nabi menjadi rasul. Dia cuma sempat beriman dengan Nabi sebelum Nabi jadi rasul. Jadi dia berimanlah. Waraqah bin Naufal ini termasuk orang yang pertama memeluk Islam juga. Cuma tidak dinyatakan dalam sirah kerana dia sebelum Nabi jadi rasul. Lalu Rasulullah kata, adakah aku akan diusir oleh kaumku sendiri? Kata Waraqah, iya, kerana tidak ada satu pun orang yang datang dengan membawa seperti apa yang engkau bawa ini, kecuali pasti akan dimusuhi. Seandainya jika aku ketika itu nanti masih ada, maka pasti aku akan menolong engkau sekuat tenaga. Tidak lama kemudian Waraqah meninggal dunia. Kemudian wahyu pun terputus dengan selang beberapa waktu. Ada lagi sambungan tapi saya tidak sambung, nanti kita sambung lagi insyaAllah sekiranya ada kesempatan pada masa akan datang. Jadi alhamdulillah dalam malam ini kita dapat bacakan 3 buah hadis. Hadis pertama, kedua dan ketiga dalam kitab Sahih Al-Bukhari. Wallahu a'lam. Yang baik datang dari Allah, yang lemah dari saya sendiri. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahaladzim li wa lakum. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barakatuh. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.